ki jait ki kynja mih ki na ka tre wa kha kynmoo ham chah yalam bakla. Ki jait ki kynja mih ki na ka tre wa kha kynmoo ham chah yalam bakla. I stad i tip toh iwa emkaam tam iwa wanrah yei pyrtuid yei nam. Hikai ya ki khynnah ban bat skhem ya ka niam tre, niam Khasi ha ka jingim yong i man ka sngi. U nongrep dang step ya i jasong u rah, yow u pyndep yei kamwa dang sah. Ki jooh ki aiñ, ki jooh ki kyndon, ha waroh khlem ñiaw chiliang u pynchong. Ei khublei, Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh ki khon ka Seiñ Raij Muklong. Ki rong wa da wan, ki rong ki rup kiwa wan pynphuh pyntheiñ ya ka Behdieñkhlam yong u 2026 toh kini hapoh ka Unit Club Loompyrdi, Unit Club Muknor, Unit Club Madan Thad, ka Unit Club Liarulong, ka Unit Club Muchun, Unit Club Phramer, wa ki kyntoit da man ki kamni, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Thang Ryngkang, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Loom Surok, ka Unit Club Loompyrdi kyntoit Um Changmu, wa ka Mukoi Chyrwang, kamjooh leh wa ka Suchiang Poh Sayong. Na ki tnat, na ki ynru tylli ki tnat Seiñ Raij kiwa da wan pynphuh pyntheiñ lang wa i, na ka Seiñ Raij Pamanik da wanrah ko kamwa soo tylli ki rong ki rup, kawi toh ka rot wa bud ryngkat ryngkat wa ki khlam le tylli. Ka Seiñ Raij Rachai da rah ko ya ka khlam wow noh u chat i myntu, kamwa da mih ko na chnong Rachai, da rah ko chirup chirup wa ka kjut ka shitom, wa ka anut ka bijli, yow noh i kamtu, yoh ko lai cha wa step wa soo ka sngi, yow wanrah wan yei chait i nang, kamjooh leh yei man khih man khan, yei bang seiñ bang khro hapoh i yung i sem. Ka Seiñ Raij Mukhap leh da rah ko ya ka rong hei dur yong u sniang. Da ya ka sniang da pynemkaam i ka ha ka kñia ka khriam. Tæ ya ka sniang da pynemkaam i ka ha ka kñia ka khriam. Wei kamjooh leh ha ini i por wa da dep da lai, da wan ka swine flu. Tæ kyrpad iwa kamwa da noh i myntu, chirup chirup u lai hi ko ka khlam yong ka mrad mriang, yow yoh hi ki lai cha wa step wa soo ka sngi. Yow wanrah ki i chait i nang, kamjooh leh nadooh myntu ka sngi u man khih man khan hi ki ha waroh ka liang. Ki Seiñ Raij Thadsngiñ leh da wanrah ki ya ka rong ka rup yong ki. Deiwa em ki ka jingkyrmen kawa skhem wa u Blai Kynrad u theh u i kyrkhu kyrdoh, yow yoh ki dei chait dei nang. Kamjooh leh ka Seiñ Raij Mawbandu da wanrah ko, da wan sakhi ko leh ye yow wan, yow yoh ko dei chait dei nang, yow bang seiñ bang khro. Kamjooh leh yow yoh hi ki u em katæ ka jingyatylli, yow ye chow chow i u ksoh ya ka